Yüce Mevlamız bizlere varlığımıza kodladığı güzellikleri bize yaşamamız için emir olarak vermiştir. Varlığımıza yüklenen ve olumsuzluklarını kavrayabileceğimiz hususlar da yasak kapsamına alınmış, bize haram kılınmıştır. Bunun içindir ki, yani İslam'la insan arasında örtüşme olduğu içindir ki cennete götürücü arz ettiğimiz bu ameller dünyanın her bir bucağında ve her bir toplumunda saygı değer olarak kabul olunabilecek amellerdir. Yani cennete götürücü ameller dünyanın her bir yerinde hangi türden kültür almış olursa olsun her bir insanın idrak edebileceği güzellikleri ihtiva eden amellerdir. Bu amelleri dinlediğimizde ümitsizliğe kapılabiliriz. Hepsini mi taşıyacağız, uygulayacağız bu amellerin? Elbette ki hayır kardeşlerim. Çünkü bütün bu amelleri arzu etsek bile yapabilmemiz mümkün değildir. Kaldı ki Rabbimiz bizi yapabileceklerimizden sorumlu tutmaktadır. Bazılarımız için cihat gerekli olmayabilir. Bazılarımız için ana babası olmadığı için ana babaya ikram görevi düşebilir. Bazılarımızın çocukları olmadığı için çocuk yetiştirme görevi düşebilir vesaire. Yani bu amellerden bir kısmını inançlı bir kafa ve gönülle yapabilmiş olmak dahi ebedi hayatımızı cennetlerle taçlandırmamıza sebep olabilir.